Video pen. Arjan ini marasi. Oke, news channel abitung tangka neli ning aklong pen kardom kali apa kardom. Neliphan The Pride of Tribe pu laso organization mate laso asong pen laso along nangpajirpon labang jasemet pirthe adang along, global along laso tribal akhei ta labangso business ahin lapen through culture, tradition lahei ke-exchange ji aphan mate ilitum laso kapacheton thekji aphansi labangso a-forum ke kebi-iklo. Lasi labangso pen neliphan sita nangchophaponlo lapen nong-e ta nangpajirponlo. Laso along-e nangpanongpi abangke lake neli jasemet abangke kheti keklem. Kheti keklem lapen social akam keklem. Social abangke lahelo neli keklem cheng ke neli ASDC, KSA a-movement ahut sitame neli cherapdunlo. Lapen halaso sitame neli KSA along arpu endun branch along. Lasi halaso ta neli maiphu. Lapen thu Karbi Anglong Hemprek kehang pen kechengsi ghonta 100 kangkir Arkoi achiklo. Laso sitame neli hem kangsam ta chibengdun nanglo halaso hapta isi an, laso abangke non district jail avelang, sub jail lang. Lahailo lapen ako laso aphi abangke neli la abangke chokchelo, athe ilitum bang hajar idung irai a-state kelong sitame penang an atum Mizoram aphansi pudamlo, Nagaland ahut latum ta bangso lo sodak pagachesongsi bang Hemprek chepalong. Pusi democracy pen ke ASDC, KSA kachesong ko-an ma kangtang nangji ke avelo. Tebon seta sorkar dona pangkri vi dokok. Apotsi Hemprek palongvek nangji apot risim ta onang kokpo pusi nelitum chingvai chingsaisi KNV amang patheklo, KNV lo neli klemlo, halaso sa neli dihinsun abang neli finance secretary arpusi enlo. Lapen thu aphi labangso asong hini dokok KNV lapen KPF. La hini dokok ajoinesi itum hile risim ke-ot hijan abangke monit do ta enangne, risim si ke-ot apot. Isi arisim pen ta bang ko-an ne amonit aphan itum chepavirun. Apotsi itum khei hijan mate ilitum Hemprek kehang hijan chibhongronglo pote sorkar ke ilitum aphan nangkeklem akam asi avelo. Ilitum amosi virongpo apotsi isivet do nangji pusi ningkan 2000 aningkan si nelitum KPF, KNV chesikpet pensi UPDS pu dolo. Labangso UPDS pen chesongbom ahut sitame neliphan dunmaiphu mate vice chairman si pu nangpilo, laso pensi neli klem-iklo. La klemlo, laso klemdet pen sitame ako neli sai katiki anatthulo, laso abang ta Karga along sita neli dunmaiphu. Laso thaksi ex UPDS along sitame neli maiphu arpu ta klemlang, ningkan kethom an. Laso aphi abang neli mathathulo, kheti keklem, kheti keklem abangke klembomlo, lasi neli halaso ahut kechengsi ke neli ta ikhi dak ta ave, si neli loan che-enlo, State Bank along loan en pensi neli pangcheng-iklo. Lason thaksi neli klembom, klembom pensi non aningkan nangpabatbom asap sap sap pensi neli non la anak position nanglelo. Lapen neli uachat kali, la neli rong, Tebok Terai arong, anke ke neli jakong rap thekthe sita neli lam pensi neli along nangthekdunsi inspire lo alam ke. Lasi pini arni an abangke neli kopima kamatha alam abangke 90% ke success lo pusi neli mathadamlo. Athe neli jongjong puchot kali, nelitum arong sitame pini arni anta goreng avarsai kechoklem abang madu ta ave, pila inut ta avelang. Lapen contractor pu ta ave. Seta lahai kheti kechoklem, lahai athengpi kecho-e pensi adon tin ta pu osomar kacharli pen danglok kecho kejun pen pu suli bomlo. Jene third grade avenai atum sita third grade, fourth grade asakori adorma an ke alak dun dolo. Sose reng bomlo. Lapen thu aru non abang la sose rongber rongthak an sitame nangcharli dunlo, nangklemlo, lasi chirung throlo, lasi neli matha damlo, non ningkan 10 lote, ningkan 10 aphi lote, neli kamatha bate neli akemang ta neli chun dampo pusi neli mathalo, chun pemepo. Laso apotsi alanglitum ta lahai nanglang pensi neliphan laso nong-e nangpajir ponlo. Lasi laso nong-e nangpajir pon neli ta ning charonglo. Lasi neli ning charong pu anchot kali. Neli along nangthekdun pen sai katiki amo pen ta nong-e ta long. Ba chepareng-i un puke anuttin ta inspire pusi neli ning thelo. Lalo. Lasi mo non aphi sitame non neli longlo. Komaine jongsi klem peme abang do pulote mo neli aphi sitame mo ningkan kaprek sitame kelongji angring do lapen longponji pusi neli ning the. Nangli non, nangli long. Labang ke neli kachisi kateng ke neli pangcheng pon ke ilong long ni pangcheng ponlo sitame ko-an ma ke-un-e labang un-e lang. Neli kamatha pon neli social akam keklem po abang ke neli akemang abang son thom. Isi abang ke education, ke medical lapen environment aputhak. Barikha ahut pulote atok atok arong ason hedi. Doctor atum chingvaipo, doctor atum aphan la free medical camp he. Labangso abang neli keklem ponji ning hang do, lapen dawai duru sitame sorkar ahin pen nangpidunde pusita neli un-an ke neli ahin pen neli khoros po. Bonai neli la sub center ta ave, jat ta ave, lason barikha apor hedi, laso aphan si neli klem ponji pusi chisi ponlo. Lapen environment aputhak abang lalo, je ilitum along non sai katiki pusitame thengpi thengphrang si panahok vekpo lake. Inglong ari le tiki pulo tangte. Tame ilitum labangso non pilo pote alternative keklem nangkokji mati dei. Lasi ilitum irong athengpi thumlo pulo tangte ilitum rong kep epon nangji. Lasi pining abang neli ta tong-un-edetlo lapen a-team mata neli ta chebonai thekledetlo. Ta tangka maha dopakpe. Sitame keduk ahem osomar pule keluvok kali. Neli kachini ateng pule tangte. Keduk ahem osomar ta reset set do, aning reset set do. Sitame akesung abang lahelo kitab nam ave, ba bohi nam ave. Laso abang dokok. Sorkar pen ta ajak ke akirap pi tahai lo mene, seta sorkar along akirap abang ke, keplang atum si chedun thekchot. Neli puji abang ke. Keduk atum ke sorkar along kelongle. Athe laso aputhak alam ponpi abang ave. Lasi lason a-osomar jongsi do pulo tangte. Neli pen danglok, ba neli team pen danglok, neli jirpo atum pen danglok, labangso kacherap chitoji aphan ta nelitum kamatha pon do. Lasi non amat kalilang, seta piju pe piju pe seta lake, lason thom akam lake klem pon-ik vekpo, lake rat akam lake. Lapen non ako ke neli politics along abang ke, nahok a-politics along ta ave neli ke sai si tiki vet la. Pen la sai tiki aphan abang ke lake, neli kamatha ateng ke, sakuri ave te rengre la ta kali, contract klemkle te rengre la ta kali. Lasi sai ketiki pen ta cholong pu hedi. Sai tiki pen ta chepaplang un pu labangso angthek kepaklangji aphan ke neli ning along si dinglo lapen paklang vekpo labang ke. Te sai tiki neli pupe, sok tiki chonai pupe. Han tiki chonai, thengpi ke chonai la kali. Ilitum rubber ta tiki nangpo, mahogany ta enangpo, chap ta enangpo, chondon ta enangpo, phak ta pangreng nangpo, bi ta pangreng nangpo, fishery, lahai ta ilitum klem pon nangpo. Lasi neli ke ilong alongle along abang ke asap, sap, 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 sap si elo. Neli demo aphan pusi matha le. Dak rubber elo, mahogany elo, lapen chondon elo, lapen thu eji dolang, kaprek kaprek seta pe, fishery dolo, pen bi pangrengpo, hak pangrengpo, lang-ok pangrengpo. Lahai pen le klem pusita ilitum la sorkar aphan chiki kepin ta ilitum reng unji pusi neli pura biswas do. Si nanglitum nanglumri apot, neli puthot nanglitum aphan ansose ning aklong pen kardom pisi, neli lam thengton kolo kardom.